Цалцӕггонд амбулаторитӕ ӕмӕ ног фелсырон-акушерон пункттӕ республикӕйы районты медицинӕйы хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕны, медицинон ӕххуыс та ӕнцондӕр. Ахӕм уавӕртӕ арӕзт цӕуынц национ проект «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты. Хъуыддагмӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Ацы бон та балц кодтой Рахизфарс ӕмӕ Горӕтгӕроны районтӕм. Чермены хъӕуы амбулаторийы цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом кодтой дыууӕ къуырийы размӕ. Бӕстыхай сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕртӕ дзы сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдысты, медицинон бӕстыхай кӕй рацарӕзтой, уымӕй зӕрдӕ райы. Помню, здесь, конечно, в плачевном состоянии была эта поликлиника. Сейчас очень хорошо отремонтировали. Я даже удивился, когда зашел сюда. Здесь сырость везде просматривалась. Пол был прогнивший. Ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны ис 11 агъуысты. Ифтонггонд у хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, уыимӕ ма бонӕй уӕвыны стационар дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ федтой, цы уавӕртӕ дзы ис ныртӕккӕ, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лабораторийы нӕ фаг кӕнынц хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ хостӕ. Уыимӕ ма йӕ алфамблайы рӕсугъддзинадыл дӕр кӕронмӕ нӕ бакуыстой. Амбулаторийы бӕстыхайы ма ис тагъд ӕххуысы пункт. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ байхъуыстой кусджыты хъуыдытӕм дӕр. Ремонт нӕм ӕрцыдис. Радтой ног амбулаторин сарӕзтой, ремонт дзы скодтой ӕмӕ нын радтой кабинет махӕн дӕр скорыйӕн. Нӕхимӕ ис скорый машинӕ, машинӕйы нӕм алцыдӕр ис махӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ӕхсӕнадон архайджыты дарддӕр абалц кодтой Раздзогмӕ, федтой фелсырон-акушерон пункт. Кусын райдыдта фарон. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Кусынц дзы фелсыр ӕмӕ медицинон хо. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны специалисттӕ сӕм ссӕуынц сӕрмагонд фӕткмӕ ӕмӕ цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Эксперттӕ хатдзӕгтӕ арвитдзысты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ. Уыимӕ ма сӕ фӕнысан кӕндзысты карта доступности медпомощи, зӕгъгӕ. Республикӕйы ссӕдзӕм азы сарӕзтой 36 ног ФАП-ы амбулаторийы ӕмӕ се ппӕтмӕ дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм, ӕркӕсын сӕм хъӕудзӕн се ппӕтӕн, уый ӕмӕ нӕ мониторингтӕ сты тынг пайда, цы Цы хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, уыдон мах фыстӕгтӕй ныффыссӕм министрмӕ дӕр, стӕй администрацитӕм дӕр, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы уыцы фарстатӕ лыггонд цӕуой, уый тыххӕй. 2002 азы национ проект «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой 36 фелсырон-акушерон пункты ӕмӕ амбулаторийы. Ӕхсӕнадон архайджытӕ фӕнд кӕнынц фенын алкӕй дӕр. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.